Me oleme harjunud, et lemmiklooma tööks on olla lemmikloom, aga see ei ole alati nii. Aeg-ajalt teevad lemmikloomad ka mingisugust päris tööd. Läheme Hara sadamasse ja otsime üles koera, kelle ametiks on paatide pukseerimine. Tere, Ingrid! Tervist! Tere, Suusi! No sina oled küll üks armas koer, aga tegelikult Ingrid, sina saad kohe pikemalt rääkida, miks sa viid mind loomasaate looga koeraga koos paadiga sõitma? No lähme vaatame meie tööala. Sa pole ise ju vetelpääste koergi. Ei, seda ta küll ei ole. Ta on suur schnautser ja suur schnautser on tegelikult tuntud teenistuskoer, siis enamasti politsei kasutuses. No tööd mõistab tema ka teha. Mis Suusi ülesanded on? Millega ta siin igapäevaselt tegeleb? Sina ise oled purjetreener, õpetad lapsi purjekaga sõitma ja mis siis Suusi teeb? Suusi esialgu suuremat jaot õpib alles, aga tema ülesanne on olla mulle abiks, kui mul peaks olema abi vaja. No näiteks pukseerida ära mõni kaldale või madalale jooksnud lapsepaat või tuua mõni vette kukkunud ese ära, kuhu ma ise ligi ei pääse või mingid muud sellised tähtsad ülesanded. Ta võib ka inimese veest ära tuua, aga sellist olukorda meil nagu päriselus ei ole vaja läinud veel. No loodetavasti ei lähe ka, see on ikka natuke hirmus. Aga samas on kindlus, et sul on abiline olemas, kui niisugune olukord peaks ette tulema. Jaa, kui näiteks laps on kukkunud vette ja on paanikas või vehib seal midagi, siis neil on ju vestid seljas, ega nad selles mõttes vee alla ei vaju. Aga siis see koer ujub temani ja eks niisugune paanikas lapse esimene asi, mis ta teeb, ongi klammerdub ja siis koer toob ta lihtsalt ära. Kui sa praegu sellise natukene vihmase septembri ilmaga ütleksid talle, et ole hea, hüppa vette, kas ta teeks seda? Täiesti ilma kõhklemata ja momentaalselt ja ilmselt üsna suure plärtsuga. Mine too ära. Issakene kui äge. Ja tema poolest tegelikult see ei pea ju olema see mänguasi, vaid see võib rahulikult olla ka inimene või laevanöör või... Ja, ta on õpetatud eset viima. Ta läheb viib selle kaldale. No anname talle veel mõned ülesanded. Anname ülesanded. Lähme paneme paadi ära ja saadame ta kaldalt paati pukseerima. Kõrvel. Oota siis. Nii, vaata, mis seal on. Siis läheb tooma. Kuidas sa üldse selle peale tulid, et teha schnautserist siis põhimõtteliselt ikkagi vetelpääste koer? Töökoeraks on ta mul võetud, aga ma asusin treenerina tööle siin natuke üle 2 aasta tagasi. Ja siis kasvataja ütles, et selline variant on Eestis olemas, et neid koeri treenitakse ja siis kohal ju siuke ühendus ka, sest tegelikult ei ole vahet, kas see on Newfoundlandi koer või Lanse või mõni muu tõug. Oluline see, et ta on piisavalt suur, et jõuda seda teha ja armastab vett, et ta tahab vette minna. Ja siis sa oled läbinud temaga portsu erinevaid koolitusi ja ühtlasi teinud ka igasuguseid nii-öelda kutseeksamid ära. Kuidas see nüüd käib? Neid süsteeme on mitmeid, isegi Eestis on see natuke reguleerimata ala, aga Kennelliidul on selline üks nii-öelda koeraspordialadest nagu veepääste. Ja veepäästel on 3 erinevat nii-öelda eksamitaset ja nendest 2 on meil tänase päevaga tehtud ja 3. jaoks peab olema koer juba 2-aastane, seda ta veel ei ole. Milline töökoer suur schnautser on? Suur schnautser on selles mõttes tüüpiline teenistuskoer, kui tema tahab teenida. Ta võib-olla on natukene rahulikum ja võib-olla mitte nii tugeva natuuriga, kui on mõned lambakoerad, keda kasutatakse teenistuses. Ta on ehk natuke leebem, aga samamoodi hästi energiline ja ilma tööta nemad ennast hästi ei tunne. Ta on ka väga mänguline koer, sest tegelikult on ta ju alles üsna noor. Et kuidas sa tema mõistust treenid? No, tegelikult tema motivaator suuresti ongi mäng. Toit on tema jaoks teisejärguline, kui näiteks retriiverid võib-olla veepäästesse treenitakse palju toidu peal, siis tema jaoks on mäng, sest mäng on tema jaoks elu mõte. Et ta käib ja varastab mänguasju ja siis ta poetab neid meelega vette kogemata või siis kogemata meelega. Kuidas sa hakkad ühele koerale üldsegi seda teenistuskoera ametit õpetama? No tegelikult on niimoodi, et kõige alla läheb ju igasugune kuulekus. Ja see kuulekuse koolitamine või ükskõik missuguse nii-öelda õpioskuse koolitamine, nimetame seda pigem õpioskuse koolitamiseks, hakkab sellest päevast, kui koer koju tuleb. Või tegelikult, ütleme nii hea kasvataja juures, nagu tema on tulnud, hakkas see juba enne.
et see valmistatakse ette, et kui mulle tuli koer koju ja kui ta oli näha, et ta on selles mõttes kohanenud, et ta enam ei võõrasta, siis kohe läheb lahti, temal on niisugune baasoskuste õpetamine, nii et 4-5-kuune teenistuskoer üldiselt on omandanud juba kõik põhikäsklused. No Suusi on täiesti tipp-topp vetelpäästja koer, mina olen igatahes täiesti nagu pahvistunud. Mida panna südamele nendele inimestele, kes võtavad omale koju teenistuskoera? Kui endale võtta see ülesanne, et pidada teenistuskoera kodus, siis peab olema tal ka teenistus ehk töö. See, kas see töö on sussi toomine või külmkapi avamine või külmkapist õlle toomine, see ei ole tähtis, aga ta peab olema igal juhul töö, mille nimel ta elab, sest muidu ta leiab selle töö endale ise ja see ei pruugi olla meile meeldiv töö.